Yapsu atsü, All India Radio Kohima. Khihni, April 3, 15 nimung kam 2022. Kheakü thuruk kingba 26 tsokhelande isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Akhuhde adungto yumukbo Nagaland In Service Doctors Associations nü mutuklode kheaküshe April 18 nü rünba proposed mass casual leave lupü thado. Nagaland government nü medical doctors bo kilim yakzan ching mülakhi agitation müsühshihpü mükheahshihdo. Tüsho Nagaland ching Christians rübonü Jisu Khrista yo amüyo tüsho sangkim ching yimkihkhi lümkhitde Good Friday leangkhichoh. Thiyusheakbo akhinü shude kheah mükheahshihchoh. Nagaland In Service Doctors Associations, NIDA nü state government nü kheakü state ching government doctors bo superannuation age binkheam lupü kam ju dün lümkhi müsühlojihsho April 18 chingnü proposed mass casual leave lupü thado. Thiyusheak hanrü kilim Kohima ching hüni NIDA President Dr. E Biantsüthong nü athakhi, ato kiulongthsürü Modi nü government medical doctors bo binkheam lupü kam ju rukrü 500 kamshihdo tüsho doctors bo müsüh mütade alakhi hodenü haruk rhimodo. Jumonü NIDA nü state government kilim kam 2016 chingnü rünba memorandum ahihkhüh ki yüshihdo. Tüsho apinü athakhi müngühlim NIDA nü kheangde alakhi ju kam rukrü 200 administrative post ching tüsho clinical post thsungkheak kam rukrü 500 kamshihpü thsungkheak tüsho püpü criteria yakzanbo müsakamde juruk leangkhishihpü kheangdo. Tüsho Dr. Biantsüthong nü athakhi government kheak ahihkhüh ki thabahshe juju cabinet nü lümkhi mulukuk jihde la tüsho NIDA executive nü mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio kilim hakhip lang shorodo tüsho NIDA president nü athakhi Rio nü athakhi ju cabinet bo binba subcommittee submit bo nü report jihkhi kheahbah lang lümkhi ju alubah de alokhi kheahde mükheahshihdo tüsho ha thsungkheak apinü athakhi subcommittee ju stakeholders bo tüsho bolung küdang lukhi ju inconclusive küdang ah de thado tüsho state government nü NSF tüsho püpü organizations bonü doctor bonü kheangde alakhi yiptode lade athakhi dün Dr. Biantsüthong nü athakhi state government nü arünü kheangde alakhi ju püpü lomi ching kheakü states 25 ching a ha yakzan ju sho ahoride la jumonü isanü lang tümüsüki mukukde kyodo. Tüsho NIDA president nü athakhi kheakü arünü kheangde alakhi ju jihsho ju jihkhi dün state exchequer ching küpük angüpüshe yung tüsho rhimo akhiukpü lakhi yiptopüshe yungde thado. Tüsho apinü athakhi kheakü medical doctors bonü kheangde alakhi ju püpü department bo thsungkheak yungde thado. Tüsho apinü athakhi kheakü aso posts 588 la tüsho medical department ching tüsho doctors 17 ju arübe kam mahne dikheak binkheam lubah de thado. Tüsho president nü athakhi kheakü state government nü arünü kheangde alakhi ju nane mürhimo jihsho rhimo alala zokheambah mass casual leave lubah de thado. Tüsho Dr. Biantsüthong nü athakhi tütüshe emergency services bo ju arü nimung mahsam mass casual leave luchoki ju ajihbah de thado. Nagaland In Service Doctors Association, NIDA nü state ching April 18 chingnü muku khiungde nimung mahsam mass casual leave lupü lümkhi thsükhi dün Nagaland government nü employees bo rhimorübo bo kilim arübo kilim casual leave ju müjihde thado. Tüsho memorandum office yo chingnü Chief Secretary Nagaland J Alam, Principal Director of Health and Family Welfare Department nü arü yo casual leave ju müleangkhi jihde thado. Tüsho müngühlim ha nimung thsungkheak leave leangkhi jihbah alakhi she müjihde thado. Tüsho Chief Secretary nü kheakü state government tüsho NIDA tüsho stakeholdersbo arü ha rhimo thsungkheak ashangbe ching thründungde lade thado. Jumonü apinü athakhi NIDA tüsho püpü stakeholdersbo thsungkheak lümkhi khülang thsübah mürhimo kukchoki khiungde harok yakzan ching mülakhi agitationbo müsühshihde thado. Tüsho Nagaland Government Servants Conduct Rules kam 1968 yo yakzan hude Chief Secretarynü athakhi yakzan ching mülade agitationbo employeesbonü alukhi ju illegal labah de thado. Tüsho arü kilim ha nimung ching marübo ju no work no pay yakzan ahorübah de thado. Tüsho arü kheak disciplinary actionsbo alubah de thado. Tüsho alümnü district yo deputy commissionersbo alala kilim, chief medical officers, medical superintendents tüsho subordinate officersbo kilim ha state government yo yakzan ju dükde akheahpü tüsho sherübonü yakzan thsüminbanü arü yo reportbo ju office khiungshihpü thsungkheak mükheahshihdo. Tüsho ha thsungkheak Principal Director of Health and Family Welfare Departmentnü thiyumütsan ching amükheahshihkhi medical officersbo ha nimung ching sheshe mass casual leave NIDAnü alupü lakhi nimung leave müjihde thado. Good Friday ju Jisu Khrista sangkim ching ngümkhi tüsho apinü mihtsürü isa alala thsungkheak api rhangdung jihde amüyo huhkhi lümkhitde lomi alala ching leangkhichoh. Nagaland chingche Christianrübonü püsüde servicesbo, fastingbo lude münchi ju lude la tüsho Jisunü sangkim hanbah Mount Calvary ching akihkhi juruk ju püsüde processionsbo lude münchi ju la tüsho thiyusheak jihkhi ching Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhinü she Khrista ju api sangkim ching ngümkhi ju isa mihtsürübo mungtsü ching asühde lakhukshihpü thsungkheak apinü rhimo jihkheahde thado. Tüsho Twitter ching mitan kiulongthsürü Neiphiu Rionü she Jisu Khrista yo amüyo lümkhitde alala kilim Good Friday dün amüyo mükheahshihdo. Cabinet Committee on Economic Affairs ju ato kiulongthsürü Narendra Modinü binkiu bebah kheakü centrally sponsored schemes Rashtriya Gram Swaraj Abhiyan ju ha khinu akhuhbe chingnü kam 2026 March khinu 31 khiungde shuhkih lojihdo. Tüsho ha ju states tüsho union territories alala ching yakzan ju ahorübah tüsho ha schemes ju sho crore 5,961 labah tüsho central share ju crore 7,000 labah tüsho state share ju 2,200 crore labah. Ha All India Radio chingnü mutuklode thiyusheakbo kheah mükheahshihchoh tüsho ha thiyusheakbo ju News on AIR app tüsho YouTube channel AIR News Kohima ching yübah she anikhukbah. Angami Students Union, ASUnü NSF teambo kilim arihako müjihpü thsungkheak lümkhi thsüdo tüsho unionbonü amükheahshihkhi ju ASU yo statement ching thakhi ju kheakü NSF teambonü Nagaland yo doctorsbo thsungkheak mütharungkhi jihkhi tüsho murungkhi hodenü limbekhi lung mübede thado tüsho ASUnü athakhi kheakü federationnü medical doctors state yobo kheakü state government kheak status quo kheangde alakhi ju thsungkheak mütharung jihkhi tüsho yipdokhi dün müsühkhi mükheahshihdo tüsho ASUbonü amükheahshihkhi Angami limberübo sherübo NSF yungsho subordinate bodiesbo ching limbede lanü binkiu hanbah lanü alala ju withdraw thsülopü mükheahshihdo tüsho Students Unionbonü state government kilim ha yamyamkhi ju April 17 mühode nade akheahjihpü mükheahshihdo. All India Council for Technical Education, AICTE, tüsho Directorate of Technical Education, DTE, tüsho Nagaland, ane thsükheak Wednesday nimung Kohima ching National Education Alliance for Technology, NEAT, Cell AICTE 10th rhimo thsungkheak küdang bindo tüsho ha ching mütsande presentation jihkhi ju AICTE internship portal tüsho ELIS portal tüsho NEAT schemes bo harübo thsungkheak thründungdo. AICTE nü hanü kam mahnepü internship portal khimshuhjihbah lah tüsho ha hodenü internship kuhi ju lakh 16bo kilim jihde lah tüsho Director of Technical Education Nagaland Engineer M Nakro nü athakhi kheakü states ching kiulong atükhünbo lakhi tüsho limro mütsükhi harübo thsungkheaknü real time project ju internship mulukukde lade thado. Jumonü Nakro nü athakhi ha rhimo hodenü kheakü arübo kilim senior lecturers tüsho principals tüsho officials DEE nü ha münchi ching berungde arungjihbah de thado. Block Level Health Melas National Health Mission bukkhüpnü Ministry of Health and Family Welfare nü rungde Kohima District ching April khinu 18 chingnü 22 khiungde Block Level Health Melas lubah tüsho Chief Medical Officer Kohima Dr. Vizakulu Thiyu nü athakhi kheakü arübe health mela ching ju mihtsürü aung kide arübo kilim health care services bo ajihbah tüsho molibo she akeangnü ajihbah. Tüsho apinü athakhi melas ju central government tüsho state government tüsho NGOs bonü schemes bo rhimode alakhibo she amükheahjihbah de thado. Tüsho ha health mela ching ju reproductive child health tüsho maternal berübo tüsho azürübo yo phübo tüsho family planning tüsho sexually transmitted tuksübo tüsho AIDS screening bo harübo tüsho püpübo alala akheahjihbah. State level ching Ayushman Bharat Health and Wellness Center Diwas Felicitation Program cum Review Meeting ju wini Kohima ching ludo. Director Health Office USAID Sangeeta Patel nü athakhi Ayushman Bharat Community Healthcare System harübo ju mutuklode lang mihtsürübo kilim atsübe healthcare system jihpü mürangde lade thado. Tüsho apinü stakeholders bo alala kilim ha thsungkheak healthcare system ju state ching atsübe kamshihpü arungjihshihpü mükheahshihdo. Joint Secretary Health and Family Welfare Ajit Ranjan nü she harok health workers bonü mutuklode sühzahde arungjihkhi tüsho lim bekhukkhi dün makshe jihdo. Tüsho ju müngüh Best Performing Community Health Officer tüsho WASH Learning Resources Package, poster tüsho iLearn module harübo she ahiujihdo. Thiyusheak kheki arüntsüde adungto yumükbo khülang mükheahshihchoh. Nagaland In Service Doctor Association nü mutuklode kheaküshe April 18 nü rünbah proposed mass casual leave lupü thado. Nagaland government nü medical doctors bo kilim yakzan ching mülakhi agitation müsühshihpü mükheahshihdo. Tüsho Nagaland ching Christians rübonü Jisu Khrista yo amiyo tüsho sangkim ching rümkhitde Good Friday leangkhichoh.